Poštovani majstore. Ćao, čao. Jes dobar? Dobar sam. Da. Dobar. Kako bi ti sebe predstavio? Miša Živić, formalno jedan od co-foundera Limpeja i trenutno CEO. Entuzijasta za inovacije, za startup. Vidim puno prostora da u mnogim oblastima i mnogim industrijama može da se stvori dodatna vrednost za sve učesnike u određenom lancu vrednosti. Ajde, pomenu si Limpej. Da. Ajde, 2 rečenice, šta je to Limpej? Zašto ga ta planeta treba? Pa, Limpej je fintech kompanija koja pomaže retailerima i klijentima da lakše, jeftinije i jednostavnije kupuju robu i usluge na rate, odnosno na obroke. A ko greši da ima prostora za takvu firmu? Ta industrija je bila pokrivena uglavnom samo preko banaka. A banke su velike organizacije, a to su male transakcije i operativni troškovi banaka rastu drastično, zbog toga što rastu plate, rastu. U manjim tržištima banke su dalje tu prisutne, ali banka kao jedna staromodna, da kažemo, organizacija što ne može da bude toliko brzo i efikasna. A reci, gde si ti dobio ideju za takav biznis? Ja, ovako, naravno, ništa, iskren da bude, nije to sada najinovativnija ideja, mada smatramo da naš biznis model kao takav se ipak razlikuje od nekih fintech kompanije u tom polju, na primjer u Americi. To što je danas Limpej i takve firme postoje već u Americi? Postoje neke koje imaju neke slične biznis modele, ali ne iste. To znači da u određenom delu se mi pokapamo, u određenom delu smo drugačiji. Znači ti si ideju video negdje drugdje pa sad je adaptiraš tu ili si ti video veliku priliku za nešto tako i sam pokrenuo ideju, onda te kasnije ustanovio da si toplu vodu našao i da takve firme kao što je Limpej postoje? Da, ovako, jako zanimljivo pitanje. Prva ideja Limpeja uopće nije bilo da bude to što je danas, nego je bila da bude peer-to-peer lending platforma i onda sa strane originationa, zbog toga što u našoj regiji kao takvoj su kupovine na obroke jako aktualna, za razliku od Zapadne Evrope. Najiskrenije u Zapadnoj Evropi ljudi nisu imali tu istoriju da kupuju na rate. Da, čekove i to. I to nije ugrađeno u njihov mentalitet. I to se tek tamo pojavio sada kao neka novina. Da. I onda sam ja video tu ideju da mi možda možemo da iskoristimo taj peer-to-peer lending, da finansiramo kupovinu na obroke, a onda to posle preraslo i još neke druge ideje i tako. Dobro. I tek onda tu počeo da se javljaju 2-3 kompanije u Americi pre svega i u Evropi ima Klarna, koja kao neku dodatnu uslugu je nudila mogućnost klijentima da pay over time. Tako jednostavno kao je Limpej. S tim što se modeli razlikuju pre svega u tome da li se nakup, odnosno da li se kupovina finansira trgovini odmah ili to ide mesec kako isplati. To je sad velika razlika u biznis modelu. A reci, imaš ti neke idole, uzornike iz fintech industrije? Da, mislim manje pojedince kao pojedince. Pratim Max Levšina, koji je founder i bivši CTO PayPala, dosta. Inače, što se tiče kompanija, jako puno pratim šta rade Revolut, TransferWise i naravno Affirm i još par startupova u Americi. Da li misliš da Revolut, N26, to su jako popularni brendovi postali u posljednje 2 godine u Sloveniji? Da li misliš da može Limpej postati nekakav takav brend koji ljude vole? Inače, ljudi ne vole banke. Ja sam siguran da može iz razloga što je jedna od naših glavnih vrednosti transparentnost. Smo radili i neka istraživanja zadovoljstva naših klijenata i zaista imamo neverovatno dobre rezultate. Ko je vaš klijent? Ko kupuje na obroke sa Limpejem? Pa ovako, iskreno da budem, postoje 2 grupe. Postoji jedna grupa naravno koja nema dovoljno disposable income da kupi ono što želi u tom trenutku, a to je 2/3. A 1/3 su ljudi koji imaju to, međutim smatraju da je bolje upravljati svojim budžetom ukoliko neke stvari mogu da podele i plate tokom vremena. A gde misliš da će ta industrija kojoj pripada Limpej, gde će to ići u naredne par godina, ne znam? Taj primat u toj industriji će sigurno preuzimati platforme kao što je Limpej, a onda platforma kao takva ima mnogi drugi mogućnosti nego što ima, na primjer, banka, ajde da kažem. I onda će kroz različite stakeholdere verovatno da se stvori neka dodatna vrednost na tržištu. U smislu da možda to bude tako da će zajmovi biti beskamatni i za klijente i za trgovca, da niko ništa ne plaća zbog toga što će to plaćati neki drugi stakeholder u lancu vrednosti koji ima neki interes da bude u tom value chainu kao tako.
Mogu bi da bude proizvođač, mogu bi da bude distributer ili bi mogao da bude neko ko ima neki interes na toj klijentskoj bazi. Delodavac svojim I, na primjer, tako je, da. Znači, LeanPay 1.0 je integracija cash kredita u trgovca, LeanPay 2.3.5.0 onda bi to bila integracija LeanPaya u produkt, u djelodavca. Tako je, baš tako. A reci mi tko daje pare da ih LeanPay može posuđivati? Mi sarađujemo sa bankama. Znači banka nije konkurent, banka je partner. Mi apsolutno vidimo da je banka partner zbog toga što naša tehnologija je kao takva je mnogo efikasnija od bankovnih procesa. Mi mislimo da će banke zajedno sa nama zarađivati istu sumu kao da radi same koristeći manje efikasne procese. Gdje ti dobijaš nove znanje? Šta čitaš, slušaš podcast, ne znam. Prva stvar je što sam ja neko vreme živio u Engleskoj, tamo sam završio MBA na Oxfordu. Da li misliš da je vredilo potrošiti pare za MBA? Kako da ne, mislim, to je za mene, konkretno ovaj na Oxfordu, to je za life changing experience, u smislu networka, kontakta, komunikacije sa ljudima širom sveta i tako dalje. Sada održavam kondiciju pre svega zato što pratim dosta inostranih medija u tom segmentu. Koji su to? TechCrunch, na primjer, Mashable, pratim, imaš gomilu tako je, na Facebooku ja ih pratim dosta i to mi je glavna stvar koja mi iskače na newsfeedu i onda tu puno potrošam vremena u čitanju. Podcaste moram da priznam da sam ranije malo više, sad kako imam malo manje vremena, malo manje, ali imam plan, evo baš sam pre 7-8 dana pričao sa jednim prijateljem koji puno sluša podcaste i dao mi spisak nekih novih zanimljivih. Koja je zadnja knjiga koju si čitao? Zadnja knjiga je Platform Revolution. Jako je dobra knjiga, preporučujem svakome ko hoće da bude u nekom inovativnom biznisu, a opisuje upravo koliko su platforme kao takve promenile biznis. I jako dobro objašnjava kroz slučaje Ubera šta je to Uber napravio kao platforma, kako je on stvorio novi paj. Nije učestvovao u podeli postojećih paja, nego stvorio novi paj koji nije ni postojao do tada. Dobro, LeanPay jede paj bankama sada? Ili stvara novi paj? Mi verujemo da ne jede paj bankama. Mi dokazano imamo kroz naravno ankete koje smo sprovodili sa trgovcima i sa klijentima da je average basket size, znači prosječna vrednost kupovine 7,4% viša zbog toga što se koristi LeanPay kao metod plaćanja. Znači, tko uvede kao platnu opciju u svoj web shop ili brick and mortar shop LeanPay, taj prodaje više nego što je prodavao sad. Tako je, matematika kaže 7,4% trenutno. Mi verujemo da to možemo još više postići. Ej, a znaš, kad sam ja radio neki intro ko je Miša Živić, ja sam pomenuo da tebe oduševio neki film. I da si ti na osnovu i toga radio neku ideju prije. Ja, možda Founder. Da, pa meni je film Founder bio fascinantan u smislu te geneze kako je nastao McDonald's, odnosno to je jako dobra prilika da se vidi ta razlika u tome između ljudi koji su imali neka tehnička znanja i ljudi koji imaju velike vizije. I za mene su dve stvari bio jako značajne. To je ta prva vizija da je čovjek kako je se vozio kroz male gradove Ameriku, on je rekao da će Ameriku svaki grad će povezati tri stvari, to je sud, to je crkva i to je McDonald's. A ne želiš pričat da si nešto slično radio ti? Da, ne, apsolutno. Mislim, ja sam u duši preduzetnik, nikada nisam radio u blue chip kompanijama, tako da je i moj stav u biznisu uvek takav i već 8-9 godina zajedno sa svojim bratom imamo lanac brzih hrana u Srbiji, koji sada ima oko 100 zaposlenih i ima 6 outleta. Tako da to je neki biznis koji je onako bio neki početak i u kome smo puno i naučili i koji je nama onako jako i blizak srcu u tom smislu. A sada tu firmu vodi profesionalni menadžment koji je ujedno su postali suvlasnici u našoj kompaniji, tako da zaista smo to doveli u neku zrelu fazu i čak nadamo se da ćemo možda raditi neki exit, vidjet ćemo. Sa tim fast foodom. Kako se to već zove? To je... Zove se Cezar. Cezar, da. Pizza na parče. Na parče, da. Da, zanimljiv je koncept, puno mi ulažemo i u marketing, puno ulažemo i u experience in the shop, kvalitet na visokom nivou, to nam je jako bitno. Ej, reci mi još par igra asocijacija. Šta je za tebe ispiljen produkt? Savršen produkt Apple iPhone. Šta je za tebe savršen marketing? Savršen marketing Red Bull. Koja ti je asocijacija na zadovoljnog klijenta? Pa Apple user, mislim, to je... To su fanovi, znači oni vernici. Pa, to, da bi bio zadovoljan klijent mora da budeš fan. A koja ti je asocijacija na neki sanski biznis? Kao dream biznis? Da. LeanPay.
Limpej? Da. Evo, svaka čast. Kako misliš gdje se nađe tvoj nasljednik? Prva stvar, otvorenost ka novim idejama, novim učenjima, to je prva stvar. I spremno da se uči, i spremno da se uči kako se uči. Jer to su vještine koje su vještine 21. veka po meni. To je neka osoba koja je onako radoznala, koja voli da saznaje šta se to novo dešava u svetu u svim oblastima, ne samo u ekonomiji, nego u politici. Ne možeš ti da se baviš biznisom, a da ne pratiš politička dešavanja u svetu. Tako da su to neke stvari kako ja jako volim da radim sa mladim ljudima generalno i pogotovo volim da vidim kada mlad čovjek ima otvoren pogled na svet, kada je željan novih saznanja, svega to novo. Formalno obrazovanje mi je mnogo manje bitno u tom smislu, što se mene tiče može da bude i nefakultetski obrazovan u tom smislu. Ok, a iskustva? Kako ja dobijem više iskustva, mislim da su određene iskustva sve bitnije i bitnija. Ono što bih ja generalno dao kao savjet, sigurno bih našao osobu koja ipak ima neka iskustva, čak možda i u nekim malo većim kompanijama. A i naravno da bude toliko, da ne bude opterećena tim nekim procesima koje ima neke velike kompanije. Šta misliš da je za nekog čovjeka koji misli da ima taj poduzetnički feeling, da to želi napraviti, kako da uđe u poduzetništvo? Prva stvar, onako najiskrenije, ti ako to imaš, sigurno si to do sada već poslao ili će sigurno postati bez toga da dobiješ neki savjet. You will find your way, to je prva stvar. Sad, kako ući najlakše i najbolje je već drugo pitanje. To je već ono stvar što neko drugi je imao neke obstacles pa može da prenese svoje znanje i da neko malo ipak olakša taj put. Ok, a na primjer da si ti u jednom blue chipu neki menadžer i misliš da ti spava kompanija, da trebaš malo više tog entrepreneur feelinga uneti, koji bi bio tvoj savjet takvom čovjeku? Pa ja mislim da je nužno da organizacija postane više flat nego da ide kroz hijerarhiju u tom smislu. Okay. A što je teško postići, opet se vraćam na Apple. Apple je jedna od retkih kompanija koji je najveća na svetu, a zadržala je koliko toliko flat strukturu. Konkretno C-level executives imaju jednu ili dve linije samo do onih na bottom line. Dobro, to ja mislim da je problem u ovoj zemlji, u Sloveniji, možda tu na Balkanu. Znači, mi imamo samo jednu reč za odgovornost, ne? U engleskom imaš accountability, responsibility, imaš 3-4 reči za tu istu stvar, ne? Tako je. Po drugoj strani, znaš kod je ti asocijacije ljudi u Sloveniji na odgovornost? Krivda. Da. Kad je neko odgovornost, to je kao... Onda imaš strukturu, nećeš imati flat strukture. Da. U flat strukturama svi su odgovorni za ono što rade sami. A i nažalost zbog toga kompanije koje su iz istočnih krajeva gdje je to generalno takva mentalitet, naravno na velikim svjetskim tržištima teže uspevaju da se probiju, upravo zbog toga. Jer nisu dovoljno agilne, nisu dovoljno brze, fleksibilne da odgovore promjenama tržišta. Moja preporuka generalno za investicije jeste da ako pričamo o investiranju da bi ja imao neku sigurniju budućnost, ja bi tu definitivno samo isključivo ulagao u S&P indeks. Dobro, ja sam mislio ćeš reći ne, trebate uložiti u Limpej, imamo opcije za vas. Ne, u Limpej treba ulagati neko ko želi da po višoj stopi oplođuje svoj kapital, a viša stopa ono znači veći rizik. Ako je strategija investiranja da se ulazi u neke nove biznise, pogotovo tehnološke biznise, da, onda između ostalog Limpej ili neka druga tehnološka kompanija, mislim da nikako blockchain je te stvari. Ja zaista nisam bio pobornik nikad toga jer zaista tražim svuda neku opravdanost i logiku. Ono što ljudi nažalost ne razumeju da je tržište najpametnija i najefikasnija stvar koja postoji na svetu. Jer to je najbliži pandan prirodi. Jer tržište nije ništa drugo nego skup svih naših želja, poriva, iracionalnosti i svega ostalog kao takvog, koji niko ne može da kontroliše. Znači, odnosno tržište je priroda kao takva. Reci mi koje sam pitanje ja zaboravio pa mi ti želim odgovoriti. Nismo puno pričali o strategijama, koje ja vidim da su jako zanimljive ovdje zato što, ne mislim ovdje kao u Sloveniji, to mislim, opet kažem, to je taj istočnjački mentalitet, a to je da velike kompanije imaju taj utisak da one mogu da rade sve. Što je po meni pogrešno u najosnovnijoj biti. Ja verujem da je fokus najbitnija stvar i da jedna kompanija može da bude dobra ako ima samo fokusiranu strategiju kao takvu. Fokusirana strategija ne mora nužno da znači da ti vrši samo jednu uslugu kao takvu. A i da sve što ti radiš na tržištu ima samo jedan cilj, koji nije naravno maksimiziranje profita. Imamo customer base pa ćemo njima da prodajemo od igle do lokomotive, svima njima. A što nije tako baš. Fokus znači po meni više kojim asetom ti raspolažeš,
da tvoj asset da bude fokusiran kao takav, a da onda ostale stvari mogu da se koriste. Jako dobar primjer je tu, na primjer, Amazon. On ima bold focus, a to je, Amazon ima nešto što zove Prime user. I sve što Amazon radi da poveća broj i utilizaciju Prime usera. I ovo su samo neke side usluge koje su potpuno komplementarne za njihov core business i e-commerce business. Ali se ti osjećaš dosta jakim da bi mogao raditi kao konzultant raznim firmama oko strategije, biznis modela i to? Digitalne transformacije i biznis modela, mislim da. Za neke druge stvari ne, ali za taj high level, C level, u tim stvarima sigurno. Hvala ti. Hvala.